ทะเลจีนใต้เส้นทางการค้าและแหล่งทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์กลายเป็นจุดตึงเครียดอีกจุดหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกจีนอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่90%ด้วยการใช้แผนที่เมื่อช่วงทศวรรษ 1940 ตามแนวเส้นประ9เส้นทับซ้อนกับพื้นที่ของฟิลิปปินส์บรูไนมาเลเซียเวียดนามและไต้หวันจนกลายเป็นความขัดแย้งที่ไร้ทางออกมาจนถึงปัจจุบันขณะที่สหรัฐมักส่งกองเรือและเครื่องบินเข้ามาในพื้นที่บริเวณนี้แม้ว่าไม่ได้มีส่วนในการอ้างกรรมสิทธิ์เลยก็ตาม Well, that has always been the danger that unless we can manage the issues or the tension and the dispute peacefully and prevent the situation from becoming more tense, then of course you run the risk of having about exacerbating the tensions and leading to situations where it would be more and more difficult to prevent, for example, a violent confrontation. อุณหภูมิความขัดแย้งระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ในน่านน้ำทะเลจีนใต้ร้อนแรงขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาหลังจากเรือหน่วยยามฝั่งของทั้งสองฝ่ายชนประสานงากันบริเวณแนวสันดอนปะการังในหมู่เกาะสแปรดลีย์เฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ใช้โอกาสในการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนที่นครหลวงเวียงจันทร์ของลาวเรียกร้องให้จีนเร่งเจรจาหลักปฏิบัติในทะเลจีนใต้อย่างจริงจังหลังจากจีนและอาเซียนเห็นพ้องกันเกี่ยวกับหลักปฏิบัติทางทะเลเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2002 หรือเมื่อกว่า 20 ปีที่แล้วแต่กระบวนการในการเจรจายังไม่มีความคืบหน้าและสาระสำคัญของหลักปฏิบัติยังไม่เคยถูกหยิบยกขึ้นมาหารือกัน It's important that if we want to get the negotiations moving we need to address some very important issues which have not really been discussed seriously during the negotiations. There have not been any real even discussions, much less negotiations. And these are issues which you cannot avoid if you want to have a code of conduct. And though they're called the core issues or some milestone issues. And these include, for example, the nature of the code. Should it be a legal document or not? What is the scope of the code? ท่ามกลางความสุ่มเสี่ยงของการเผชิญหน้ากันในทะเลจีนใต้ฟิลิปปินส์เริ่มขยับเข้าใกล้สหรัฐและพันธมิตรในเอเชียแปซิฟิกมากขึ้นสะท้อนให้เห็นจากการขยายความร่วมมือด้านกลาโหมจนสร้างความไม่พอใจให้จีนและเติมเชื้อไฟความขัดแย้งอีกระดับ The Philippines and Japan signed the Reciprocal Access Agreement or RAA. And moreover, recently, the Philippines and South Korea just upgraded their relations to a strategic partnership and agree upon enhancing defense cooperation between the two countries. And these developments absolutely spark concerns from China over the US-led coalition in the South China Sea. So do you think these agreements will provoke the ongoing tensions? Well, first let me say that when we undertook these arrangements with Japan and ROK, they're based on the national interest of the Philippines, our own security concerns. They are not aimed at any particular country. They are aimed at increasing our cooperation with Japan, for example, in terms of defense and security, as well as in economic cooperation, because a large part of our relationship with Japan, especially this RAA, also has an economic component. Aside also a cooperation in terms of disaster relief, disaster response. And I would say the same thing with ROK. We have a strategic partnership because we realize we have the same vision for the future of our region. And that is through a region of peace, stability, and cooperation. แม้ว่าการเปลี่ยนผ่านอำนาจทางการเมืองของสหรัฐจากการเลือกตั้งจะถือเป็นเดิมพันสำคัญต่อนโยบายของสหรัฐในอีก 4 ปีข้างหน้าแต่รัฐมนตรีต่างประเทศฟิลิปปินส์เชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศจะยังคงแนบแน่นในฐานะพันธมิตรที่ยาวนานกว่า 70 ปี Is the Philippines concerned if Donald Trump won the U.S. election next month?
the policy of the U.S. will change? I mean, the policy towards Asia Pacific, including the Philippines. Well, I think that the position or that the interests of the United States here are long-term. They're strategic. You know, we're a treaty ally of the United States. We've been allies for 75 years, and this has withstood the test of time, different administrations. And I think that's mainly because of the strategic interests that we have in the region. ขณะที่ความสำคัญของความมั่นคงระดับภูมิภาค ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ และการยึดมั่นในกฎหมายระหว่างประเทศ เป็นปัจจัยในการรักษาความเป็นพันธมิตร ระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์ให้แน่นแฟ้นต่อไป ไม่ว่าโดนัลด์ทรัมป์หรือคามาลาแฮร์ริสจะนั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐก็ตาม These are the factors which will determine the approaches or policies of countries to the region.